Taka lilayame, atoyame, erago palilo seka lukaware. Jitoma Buddha Kurenga, Tamataya Ragaro, Pesha Pisaya, Kilidaga, Tonsi Shiriluave, Ki Utikama Giliza, Luju Sogare Gilida, Ni Priutana Gilida. Sitema superte Priutana Gilida. Though Anusia Gilida, Muma Pian in a Gilida body. Gilida Tonzigo, Dilatica, the Matitica, Pinatica, Tonune, Pesha, Pin Naima, when I Jagatota more Sajida Gilidari, the Phoebe are Nebido Yoga, Kukanimara. Ilida Puri Nima, Take Ijam Asilayan, Maria. Taja, Pezea Gilida, Tomio Shiro, Pede Nia Lebe, Tomio Mesoviaga, Tamakevare. The Gilida Tonzinega, Paramazu, a Chanzago, Sila Sikane, Payavare. Tarim Lucamusum Lupeni, Tarim Biogamusum Pioveni Avara. She had Ubasiga, Musa Mizumi level through a library. And there's a Navatila Pizology, Atolu Pivara. Tabula Guru, 2 Tanari Maro, Mira Tanari Maro, Shibatilan Nema, Bovido Comare, Kuna Saudi Lady Dila, Joya Muya, Tainting South of Nalusia. Siane, they can't about Jendo, ascending to the Ori. Dhamma Biz on Lucy, no, Tepai, they can't go, Jendo Mulvero. Mabelo, a sign of again in a Bogoria, Bazapo, Mchilusi, Twimboya, Timalvero. And Bazapo Shima, Bazapo got a Kaunima, Dhamma, Luati Sasari, Twin of Shibara. Ilaha Bazapau net do what it do. Bazapau Kauli, Lucia de Sari, Twin of Chile, Taja Bazapau net do the Tila de Kao, Paramazo Saudi Video, Majoya, Tintin Social over. The Madize Kaga, Sitema Pin and Gidari, Pumia, Jury, Kagwe, Hova. Pila Lucia leve radio Pesha Pite, Lunga Mavadura. Pinatica, Tipia de Pivito, Bosaga Balare, a soe lani body, Mupio on Cupid the Wave. Eragaro, no Pajama, Lungansin and Twevito, Shilimbame. Poito Buddha Sabi ma Oja, don't have a shiver. Oja Sura, Sawa the body, Madame. Pawene Kuago Pisi Ninde, a sea nego Biovare. Tuku Haralu Covarema. Yuku Yishi Boguri Madamazo. Yuku Jima Luate Sawaria Pare Kuago Pisi Ninde, a sea ne Nizin Tebiavare. Lura Bitame Comavoli Pitazo Bitame Air, Bitame Biru, Siru, Tiru, Iru, Sasarima Pavaledama. Adelu was at the Pare Sasarigo, so on Sabivama Tikanaguya leve Slupshana Mother. At the level set on him, mother. Tiro Kanagoma Sasaga Yashi
ခွန်အားကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့အစီအနှစ်ပေါ်လေနေ့စဉ်ထည့်ပေးရတယ်လို့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာလည်းပဲဩဇာတတိလိုတယ်ဆိုတာပေါ့လေနားလည်ထားဖို့ပါပဲဖြစ်တိုင်းမှယူတတိပြုစောင့်ဖို့အစဉ်ထားဆိုတဲ့အတိုင်းကိုယ်ရဲ့စိုက်ပြီးတော့ဘောဓမြအောင်ဒီပေါ်တိုင်းမှတ်နိုင်ဖို့ရအတွက်အားဆိုင်မှုဝိရိယချိန်သားကြိုက်မှုဝိကျက်ဒီနှမျိုးနဲ့ပေါ့လေပေါ်တိုင်းအာရုံကိုရှုမှတ်နေလို့ရှိရင်ဩဇာတတိဝင်ဖို့ရအတွက်အစဉ်သင့်ဖြစ်ပါတယ်စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဩဇာတိဆိုတာကတော့အမှန်ကိုယုံကြည်လက်ခံတဲ့တတ္တတရားဆွမ်းအားတစ်ခုအမှားတွေကိုရှောင်ရဲတဲ့ရဲရဲမှုဝိရိယမှားပြီးဆိုလို့ရှိရင်ဝန်ခံရတဲ့တတိစိတ်စဉ်မှာညဉ့်ညမ်းမှုမဝင်ရအောင်လို့ကာကွယ်စောင့်ရှောက်တဲ့တတိစိတ်ဗျံပဒမဖြစ်ရအောင်အာယုံကောင်းတဲ့မှာပေါ့ဒီစူးစီးပြီးတဲ့တမာရီနဲ့တကယ်အရှိတရားတွေကိုပြတ်ပြတ်သားသားပိုက်ချသိမှုပညာမကောင်းမှုတုစိတ်တရားတွေကိုလောက်ရမှာပြောရမှာကြံစည်ရမှာရှစ်တဲ့ဟိရိနဲ့ကြောက်တတ်တဲ့ဥတ္တပပေါ့လေအဲ့ဒါဒီဟာစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာစွမ်းအားတွေပါပဲအဲဒီစွမ်းအားတွေရှိလာဖို့ရအတွက်အခုဖြစ်တိုင်းမှရှိသတိပြုစောင့်မှုစင်တာဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့လေအဲ့ဒါလေးတွေသတိထားပြီးတော့ရှုမှတ်ရပါတယ်ရှုမှတ်ပါများလို့အလေးကျင့်ရလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဓမ္မောဇာခေါ်တဲ့ခုနဩဇာတွေပေါ့လေကိုယ်ရဲ့ရောက်လာတော့ပါတော့ဘုန်းကြီးပေးတဲ့အချိန်ကတော့ကုန်တော့ပါပြီဒီကုန်းကျုပ်အနေနဲ့လူရင်းပြောချင်တာတော့သူတွေမှာရုပ်ခန္ဓာအတွက်ဩဇာတလိုအပ်တယ်လို့နာခန္ဓာအတွက်နန္တရားအတွက်လည်းပဲဩဇာတတိလိုအပ်တယ်ဆိုတော့ဗောလေနားလည်ထားဖို့အရေးကြီးပါတယ်ရုပ်ခန္ဓာအတွက်ဩဇာတတိပြုစုံထည့်ဖို့ဆိုတာတော့မတည့်တဲ့အစာတွေရှောင်ပြီးတော့တည့်တဲ့အစာတွေကဗောလေအစီအနှစ်ခွန်အားဖြစ်စေတတ်တဲ့အစီအနှစ်တွေကိုလုံလောက်အောင်စားပြရပါတယ်စားတဲ့ကလည်းပဲညင်ညင်ဝါရပါတယ်ဒါမှအရသာတွေလည်းထွက်လာပြီးတော့ခုနအစီအနှစ်တွေလည်းပဲပြန့်နှံ့ပြီးတော့သွားနိုင်ပါတယ်ယူသည်တွေနဲ့ဝါရပါတယ်ထို့အတူပဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဩဇာတတိဖြစ်လာဖို့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာခွန်အားတွေလည်းပြည့်လာဖို့ဆိုတာလည်းပဲအလုံးရဲ့အကျိုးကိုနားလည်ပြီးတော့အမြတ်နိုးတန်ဖိုးထားတဲ့စိတ်တွေတန်ဖိုးထားတဲ့စိတ်ရှိပါပါယူတည်တည်နဲ့လေးလေးဆဆနဲ့မျက်မျက်နှုံနှုံနဲ့စီဆဆနဲ့လုပ်နိုင်ပါတယ်ခုနသမင်းလုံးညင်ညင်ဝါသလိုပေါ့လေသမင်းလုံးထည့်ပြီးတစ်ချက်ဝါပြီးတော့မြူချတာမျိုးတော့ဥစ္စာတရဖို့သိမလွယ်ပါဘူးအဲ့တော့တည်တည်ချာပေါ့လေစီဆဆယူတည်တည်မျက်နှုံတန်ဖိုးထားပြီးတော့အလုပ်လုပ်ရပါတယ်အဲ့ဒီအလုပ်လုပ်မှအောင်ဝယ်ခေါင်းတော့အောင်ပေါ့လေစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဩဇာတတိပေါ့လေအစီအနှစ်တွေပေါ့လေခွန်အားကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့အစီအနှစ်တွေစိတ်မှာစိတ်ဝင်ပြီးတော့လာနိုင်ပါလေအဲ့ဒီတိုင်းကြိုးစားဖို့ရအတွက်ပေါ့လေအခုဂျန်နဲ့နိုင်ပိုင်းလေးမှာမတည့်တာတွေဘယ်လိုရှောင်ရလဲစိတ်အစဉ်မှာဩဇာတတိဘယ်လိုထည့်သွင်းပြရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဆက်လက်ပြီးတော့နာဖို့ပါပဲဘုန်းကြီးတောင်ကတော့ဒီလောက်ပါပဲဒါပါပဲဘုန်းကြီးတောင် That's all for today. Sadhu, sadhu, sadhu. When we have become a human, when we have a human birth and we have the opportunity to meet with the teaching of the Buddha, then in order to get the full benefit of having been born a human and
meeting with the Buddha Sasana, we need to practice the three trainings, the three sekas. The trainings, or sekas, are things that we must learn and practice. We need to study them repeatedly, and we need to develop them. The Buddha taught these three trainings because there are three grades, three levels of kilesas, of mental defilements that need to be removed. These are the vitekama kilesas, the transgressive kilesas that get expressed in body and speech, and the pariyotana kilesas, the obsessive ones that boil in our mind. And the third grade is the anusaya kilesas, the latent ones, the ones whose seeds have not yet been cut off. These three grades of kilesas are removed with the training of sila, morality, the training of samadhi, concentration, and the training of panya, wisdom. And only when they are removed by these three trainings will the defilements of greed, hatred and delusion, lobha, dosa, moha, and so on, slowly decrease and finally be removed completely. So because there are three kinds of kilesas that need to be removed, the Buddha taught the three trainings. Among the three grades of kilesas, the grossest level of kilesas are removed by sila. The training of sila is what points out what we should and shouldn't do. Don't do that. Don't say that. And each of us has sila that is relevant to our life. For example, monks have the sila of monks. Nuns have the nuns training. And lay women and laymen have their relevant sila too. We must keep at least the 5 precepts. But here, in this place, it's more suitable to keep the 8 precepts. And if we can keep this sila unbroken, then the remaining trainings will be able to come about quite easily. So without sila, it's not going to be easy to develop the other 2 trainings. Just like we can only put food into our bodies when we have a mouth. Without a mouth, we won't be able to eat. And sila is like the mouth. When our mouth is good, then we're able to put food into our bodies and we can be healthy. Because sila is like the mouth, what we need to do first is take the precepts, and then we need to keep them unbroken. The training of samadhi seka, prevents the kilesas from occurring in the mind, and if they do occur, it dispels them. The training of panya seka, cuts off the potential for kilesas to arise completely. It removes the seeds of kilesas when panya is fully developed. And this will be discussed when Sayadaw talks about the practice. In the Buddhist text, there's a word called oja. Oja is something that is present in all types of food.
its nutrition, nutritious essence. It's also called ahara in Pali. And everyone who has a body needs this nutrition, this oja, which produces strength. And you could call them vitamins, multivitamins. We have multivitamins that support us. Vitamin A, B, C, D, E, and so on. And these are contained in food. So only if we eat food that contains this nutritious essence called oja will we be able to move about. And only then will our bodies continue to exist. So just as we need to put this nutritious essence contained in food into our body every single day, so too mental oja, the nutrition for the mind, is also needed. We need to understand this. Sayadaw mentioned the rule of practice. Always apply mindfulness at every arising object. Pittan machu thati pyu sambo asinta. Whenever an object arises in our being, we need to observe it. So to note every arising object in our experience, we need virya. We need to make the effort to observe the object when it arises. And we need vitakka, aim, so that our mind is in focus with the object. If we use these two, effort and aiming, courageous effort and aim, accurate aim, then if we use these two to note, to observe the object, then oja, the nutritive essence of Dhamma, will develop. So first of all, faith, the mental power of faith, to trust in that which is trustworthy, in that which is true. And then courageous effort to stop ourselves before we do something wrong. And if we do, courageousness to admit that we have done something wrong. And sati, awareness, mindfulness, which protects the mind by blocking out kilesas. And collectedness of mind, known as samadhi, the clear knowing of panya, the shame that will prevent us from doing wrong, hiri, moral shame, and moral dread, the fear of the consequences that will occur, ota, that is moral fear, wholesome fear, called otapa. These are mental powers. And to develop them, we have to apply our mind to observing the object that arises at the present moment with aiming and effort. If we do this many times, then the Dhammoja, the nutritive essence of Dhamma, will get into one's being. Sayadawji's time is up for speaking. So in essence, what he wants people to understand is that just like we humans need nutrition, food that contains nutritive essence for our body, so too for our mind, we need to have something nutritious. Just like with our body, we need to avoid things that don't agree with us. We need to avoid bad food. We need to take food that contains enough nutrition, enough
wholesome qualities for us to be strong. And we need to chew carefully. And when we do this, take the proper food, avoid the bad food, and chew carefully, then this the nutrition that is in the food can spread throughout our body, and we can be strong. So we have to chew respectfully with the practice. So just like with this, I lost my place. So we have to chew carefully when we eat our food, and with our mental work also we need to be careful. So we have to cherish this practice which develops our mental energy. We should understand that the practice develops mental energy, supports our mind, so we should cherish it. And only when we have this mental attitude of cherishing the practice will we work to be continuous with our practice. Just like with food, if you just chew a bite of food 1 or 2 times and then swallow it down, you won't be able to get as much nutrition. So too, with practice, you have to chew carefully, you have to practice carefully, practice in a connected way, with respect for the practice and with continuity. And when we do so, this nutritive essence will become very strong, it will develop amazing power, and will come into our body, into our mind. So the remaining part of this, of the time that Sayadaw has to speak during this retreat, will be about how to avoid what is not suitable for us in terms of the mind, and how to put in what is good for us. That's all for today. Sadhu, sadhu, sadhu.
တရားထုတ်ရမှာအနှောက်အယှက်ကင်းကင်းနဲ့လို့လောလောတရားအထုတ်နိုင်ဖို့ရာဘုရားမြတ်စွာကိုယ်တိုင်လည်းညွှန်ကြားထားပါတယ်။ကျမ်းဂန်များလည်းပဲလေးလေးနက်နက်ဖော်ပြထားပါတယ်ဒီမှာ။အဲမလို့အစတုတွေကဘာဝနာရှိဥစွာပြောရမှာပါပဲ။အဲဒီ၄မျိုးကတော့တိဗုဒ္ဓနုစတိဘုရားရဲ့ဂုဏ်တော်တစ်ခုခုကိုဖန်ဖန်ထပ်ထပ်သတိရခြင်းနိမေတ္တာတတ္တဝါများပေါ်မှာကောင်းစားစေလို့တဲ့စိတ်ဖြစ်ပေါ်စေခြင်းသုံးအစုဘဘာဝနာဆိုမိမိခန္ဓာကိုယ်အပေါင်းနဲ့ကြည့်လို့ရှိရင်တရားဝယ်ဖြစ်ပြီမဲ့လို့ခွဲစိတ်ကြည့်လို့ရှိရင်တရားစရာကင်းပြီးတော့လေမတတိစရာအနေနဲ့ရှုမြင်နိုင်တဲ့ဘာဝနာတမျိုးပေါ့လေးတရားမြည်ရေးကိုကြိုရင်တွေးဆထားတာပေါ့လေမရဏစတိဆိုတော့လေအဲ့ဒီ၄မျိုးပါပဲအဲ့ဒီ၄မျိုးတွေကပထမဆုံးဗုဒ္ဓနုစတိပေါ့လေဗုဒ္ဓအနုစတိဗုဒ္ဓရဲ့ဂုဏ်တော်တစ်ခုကိုပေါ့လေနှစ်ခုဖြစ်စေအများဖြစ်စေပေါ့လေအနုစတိဆိုတာဖန်ဖန်ထပ်ထပ်သတိရနေတာအခုသတိပဋ္ဌာန်တရားကိုအချိန်ကြီးအားထုတ်နေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုတော့ဗုဒ္ဓနုစတိကိုအချိန်များများယူပြီးတော့အားထုတ်ဖို့မလိုပါဘူးဂုဏ်တော်များတဲ့ကတပါးလောက်ပွားလို့ရှိရင်လည်းလုံလောက်ပါလားအဲ့ဒီဂုဏ်တော်များတဲ့ကတော့အရဟံဆိုတဲ့ဂုဏ်တော်ပေါ့အရဟံဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘောဆစ္စကပါလာတဲ့ရာဂဒေါသမောဟကိလေသာတွေကိုဘုဒ္ဓသတိပဋ္ဌာန်တရားအထုတ်ရင်ကမလေးပါနဲ့တခါအပြတ်ရှင်းပလိုက်တာအထူးအဖြင့်၄ခုမြောက်အရဟတမေနဲ့အပြတ်ရှင်းပလိုက်တာဝါဒနာခေါ်တဲ့အငွေ့သက်ကမကြဘာမှမရှိတော့ဘူးပြောင်းစင်သွားတော့ပဲတန်ရှင်းသွားတော့ပဲအဲ့ဒါဖြစ်ပြီးတဲ့နောက်မှာမြတ်စွာဘုရားဟာဘလို့တရားတတ်မဲ့စီအာယုန်နဲ့တွေ့လည်းပဲတရားတတ်မဲ့မှုအရှင်းမရှိတော့စိတ်ဆိုးစိတ်ပြည့်မုန်းစရာနဲ့တွေ့လည်းပဲစိတ်ဆိုးတာမုန်းတာအရှင်းမရှိတော့မြတ်စွာဘုရားမှာမိမိတဏ္ဍာမှာဖြစ်သမျှတွေရောအခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေတဏ္ဍာမှာရောဘိဓါကအရာဝတ္ထုတွေရောစဉ်းစားလိုက်လို့ရှိရင်မသိတာရလို့ဘာမှမရှိဘူးအကုန်လုံးရှင်းနေတာပဲဒီတော့အကုသိုလ်ရဲ့အရင်အမြစ်လောဘဒေါသမောဟတွေဆိုတာမြတ်စွာဘုရားမှာအငွေ့တဲ့ပါမကြအကုန်လုံးရှင်းပလိုက်တာအဲ့ဒါအရဟံဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပြပါတယ်ဟာတန်ရှင်းတော်မူတယ်တန်ရှင်းတဲ့အတွက်လူတွေနဲ့ဒီပြမာတွေကဝိုင်းပြီးတော့ပူဇော်ကြတယ်လေးစားကြတယ်မြတ်လို့ကြတယ်အားကိုးကြတယ်တန်ရှင်းတဲ့အကြောင်းခုံကြောင့်အများရဲ့ပူဇော်လေးစားခြင်းခါတဲ့အကျိုးကိုအလိုလိုပေါ်လာတာအဲ့ဒီနမူနာလေးကိုကြည့်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်သူထံရှင်းကပ်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုယ်ရောနှုတ်ကိုစိတ်နဲ့စိတ်ထားရောပြောစရာကဲစရာအဖြစ်တွေကင်းတရှင်းအောင်ဆိုပြီးတော့တိက္ခာ၃ရပ်ပေါ့လေသီလတိက္ခာသမာဓိတိက္ခာပညာတိက္ခာသီလတိက္ခာနဲ့လူကြီးစုဖို့တဲ့ကိလေသာတွေကိုပယ်နေအောင်ပေါ့လေနည်းတွေပေးထားတာစိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာတွေကိုမဖြစ်ခင်ကကြိုးကာကွယ်တဲ့နည်းဖြစ်လာလို့ရှိရင်ပယ်ရှားတဲ့နည်းမျိုးပါမကြံပေါ့လေပယ်ရှားတဲ့နည်းပေါ့လေတိက္ခာ၃ရပ်ကိုမြတ်စွာဘုရားဟောခဲ့ပါတယ်ဟောတဲ့ကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာကျင့်သုံးတယ်လို့သူတို့ဟာကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်၃ပါးလုံးအပြည့်အစုံတန်ရှင်းပြီးတော့ကြပါလေအဲ့ဒါလို့ဆိုရင်တတိရှိတဲ့ခုံတော်ပါပဲဒီမှာ
Theravada Bhavana Tia Atujara Bokuriha Posuka Pala how to pity a year lower to the Mohari Wali and I penny or Atuyara. To go she tell you, Kinsey look the look, maybe look Yabo. Nilam Manchi, TV the Wali. Lamha Dai, Chindo Yabara, Dhamma Kenava. Uramazakura never did deep Dhamma Tia Atovido. Yagatota Moakri Dari, Kiwi Sinji Edwara. Buddha Kure, Atote Lanzi Vadama. Buddha Boma, Mayunji Bokuri. Tomo Boga Yeya, Yunjibu Ane Bokuri Jara. Buddha Nutri Bhavana Asabori Dhamako no Tuku Palu Yavare Dhamakoi. The Dhamakoi Chakarega Swakato Bhagavata Dhammo Saravani. Buddha Mesra Kore Hotare Dhamaha Nilanja Chindone Bogo Autamachaya Aulo Swema Timbere Sinta Mimbere Dhamma Tini Man Atu Adi Dhamaha Dhamago Nazavya Nilanija Hotagere Nilanija Hotara The Gakita Kilo de Pogori Nimidi Yambido Ato Lumiabo but I was a dilari piece of video Jenny Mani Lila. That is my time, Jenny Mandano, Jendo Yada. Jendology, Jendo the law. Yagadota Moha, Kiritari Wally. Kiwi Sije Dwavare. And there's a Diwa Masolushi, daughter of Pietores. Pusimia Boa say your daughters. Adiboko ha, no body say the tail now. Outan of the Jaya body, Piero. Diwa Maleve, Turosi, a say your daughters, so Yan Kaga, Julus of Arakiri leve, so Gamuri Lemesiro. At the Lord Tibet of Aretama. Diro Didiaro ha. They are Yanuja the Pokuri of Hope. Chana Yomine, they are the Nijayo Neroma, 6 Gillian Airs Ravali. Sakoniko. Niti Vida Jendology, Saint Chanda, Sotatsuka Koravo. Who was an Asuka? Jongju the Yuna Diari, Yiklebo, Yikleb. Adi say Yoktorega, Yoma, Ubadana Chanda, Sa Piedora. No, since Ubadana Chanda is dead or a say Chanda net Ubadana Chanda, the Chanda Yara. Le Kauniko. Atojiba, Amakamara. Sabido Ato Tebe Ubadana Yani. Say Yok Bido, Yiji, Pizo, Babi, Solution. Powata called the Yuna Pissing Yan Vido. Apota called it Yuna Pissing Yadore. To get Chanda Sego Wally. Aria Menyanet. Tweet Chick Doma, had a song going go. The aroma, Sakoni go. Alicaliana. Ale Kaunigo musically and not so Kauni Prios and a Kaliana, a Sali, so Kaunigo in the piece of Maria. A Kukalaba Kuriado, the gate Tamasi, so ye, Mianuja Rapito. Editiado ye, Kond Kugu, Nale Tali, the Ale Yujime. Didia Yalu, Sanari Leve. Pila Sanapita, Nilam and Josaluchi, Josa the law.
တိသမာဓိပညာတွေပေါ့လေစိတ်ပိုက်ဆိုင်ရာစွမ်းအားတွေပေါ့လေထူးထူးခြားခြားဖြစ်လာမှာပါဗျာဒါကြောင့်မလို့ဗုဒ္ဓနုတ္တိဘာဝနာသို့မဟုတ်ဓမ္မကိုကြီးပေါ့လေဓမ္မနုတ္တိဘာဝနာလည်းပဲပွားရပါတယ်ဘုရားရဲ့ဂုဏ်တော်ကိုသိပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုကြည်ညိုတဲ့စိတ်တွေပေါ့လေယုံကြည်တဲ့စိတ်တွေဖြစ်တတ်ပါတယ်မယုံကြည်လို့ရှိရင်ဘာမှအလုပ်မဖြစ်ပါဘူးယုံကြည်မှအလုပ်ဖြစ်တာပါသူလောနဲ့မဆုံးဖြတ်နိုင်တဲ့မွေခွဲနိုင်မှုတွေရှိနေလို့ရှိရင်လည်းအလုပ်မဖြစ်ပါဘူးယုံကြည်နဲ့ပြုလို့ရပါတယ်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်ကြီးယုံကြည်တော့မြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့တရားပေါ်မှာလည်းပဲယုံကြည်မှုတွေဖြစ်လာပါတယ်ဟုတ်မှာဟုတ်ပါမလားဆိုတဲ့ယုံမှတ်တန်တရားတွေတော့ကင်းတတ်ပါတယ်အဲဒါလိုယုံကြည်မှုတွေဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဟောကြားတဲ့အတိုင်းအားထုတ်လို့တရားသူကြီးအစဉ်တမ်းမြင့်တဲ့တရားတွေရလို့တဲ့ဆန္ဒတွေလည်းဖြစ်လာတတ်ပါတယ်အဲဒီဆန္ဒပေါ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်လက်ရှိ